حي على الصلاة. Ғүмер дауамында башҡарыла торған намаҙ уҡыу ғибәҙәтебеҙ еренә еткерелеп, тырышлыҡ һалып үтәлергә тейешле. Әммә күңел торошобоҙ төрлөсә булған кеүек үк, ҡайһы берҙә ихласлығыбыҙ етмәүе лә мөмкин. Хаталанырмын да, гонаһлы булырмын тиеп, намаҙ уҡыуын һуңғыға ҡалдыра килеүселәр яңылыша. Ниәтебеҙгә ҡарап, изге эштәрҙә Аллаһ Тәғәлә үҙе ярҙам итә. Әлхәмдүлилләһ. Иң беренсе ҡатын-ҡыҙҙың әүрәт дигән беҙҙең термин бар бит инде. Шул төшөнсәне ҡатын-ҡыҙ дөрөҫ аңларға тейеш. Уның йөҙөнән, ошо йөҙөнән башҡа һәм ҡул суҡтарынан башҡа ҡалған ере ябыҡ булырға тейеш. Һәм икенсенән, әлбиттә, беҙҙең ҡатын-ҡыҙҙың кейеме ул уңайлы булырға тейеш. Уңайлы. Уның намаҙ үтәгән саҡта, ғөмүмән, бөтөн уйы тик Алла Тәғәлә тураһында булыр өсөн, бөтөн башҡа әйберҙәр уға ҡамасауларға тейеш түгел. Ҡатын-ҡыҙға намаҙ уҡыр өсөн айырым бер кейем тотоу ғөмүмән бик яҡшы булыр ине. Намаҙ үтәр алдынан иң башта намаҙҙың ваҡыты етергә тейеш. Уныһы бер. Икенсенән, беҙҙең тәнебеҙ, беҙҙең кейемебеҙ һәм ғөмүмән намаҙ үтәлә торған урын таҙа булырға тейеш. Шулай уҡ беҙгә тәһәрәт алырға кәрәк. Артабан беҙҙең намаҙлығыбыҙ ҡиблаға табан ҡарап ятырға тейеш. Бына ошо беҙҙең иң төп шарттар, намаҙҙың тышҡы шарттары тип атала инде. Һәм әлбиттә беҙҙең әүрәтебеҙ ябылыу ул иң бик мөһим. Артабан килгәндә ниәт. Ниәт ул беҙҙең йөрәктә. Ниәтте әйткәс, беҙ тәкбир әйтергә тейешбеҙ. Тәкбиргә килгәндә, Аллаһу әкбәр тип әйткәндә, беҙ ҡулдарҙы күтәрәбеҙ ҙә Аллаһу әкбәр тип ҡысҡырып әйтергә тейешбеҙ. Ҡулдарҙы артабан беҙ күкрәккә йыйып һалабыҙ. Килә хатаға килгәндә, беҙҙең йыш ҡына терһәктәр асыҡ ҡала. Ҡатын-ҡыҙҙарға тулыһынса йыйнаҡ булырға кәрәк инде. Беҙҙең йыш ҡына ниәт әйткәс, тәкбир әйткәс, күҙҙәр тирә-яҡҡа ҡарай башлай. Бында инде иң мөһиме, ғалимдар әйтеүенсә, беҙҙең күҙҙәр, беҙ ҡайҙа сәждә ҡылырға тейешбеҙ, шунда ҡарарға тейеш. Ошолай булырға тейеш инде. Ниәт әйтелгәс, ҡулдарҙы ҡуйҙыҡ бит инде. Беҙ башта әҫәнә доғаһын уҡыйбыҙ. Әҫәнә доғаһынан һуң «Аъуҙу биллаһи минәш-шәйтанир-раджим» һәм «Бисмиллаһир-рахманир-рахим» тип әйткәс, Фатиха сүрәһен башлайбыҙ бит инде. «Аъуҙу» менән «Бисмилла» ғөмүмән беренсе рәкәғәттә башта әйтелгәндән һуң артабан әйтелеүе лә кәрәкмәй. Шулай уҡ бик йыш хата. Уҡыған саҡта күбеһе эстән генә уҡый сүрәләрҙе. Бында беҙгә әйткән өндәрҙе ишетергә кәрәк үҙебеҙгә. Күбеһе, мин Фатиха сүрәһен тулыһынса белмәйем, йәиһә инде берәй сүрә белмәйем тип, күбеһе сәбәп табып намаҙҙы уҡымай. Уға Фатиха сүрәһенән һуң бер генә аят булһа ла уҡыу ғөмүмән етә.